Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di channel Kebun Uki Nin, Bandung. Alhamdulillah sekarang ini sedang melaksanakan penanaman untuk selada merah red lettuce. Red lettuce ini umurnya sekitar 9 hari setelah tanam. Ini pertumbuhannya cukup baik, alhamdulillah. Cukup merata. Ini tanaman selada merah organik. Selada merah organik. Varietas baru yang banyak peminatnya sekarang ini, banyak ditanam sekarang. Ini banyak mengandung vitamin yang cukup lengkap. Ada vitamin A, C, B6, K, zat, lutein. Ini kaya dengan karotin, beta karotin, kalium, zat besi, asam folat, kalium, alkaloid, serat, kalori rendah, dan beberapa kandungan zat lainnya yang bermanfaat bagi tubuh. Ini sekarang ini dipupuknya juga dengan pupuk organik cair. Ini supaya karena namanya juga organik, jadi semuanya organik. Hama penyakitnya alhamdulillah tidak begitu banyak. Paling juga yang paling banyak adalah bekicot kecil dan juga belalang. Tapi kita tidak melakukan penyemprotan dengan pestisida yang kimiawi, tapi dilakukan penyemprotan dengan pestisida herbal organik. Ini ditanam ada sekitar 100 ya, yang umur 9 harian ini adalah sekitar ada 90 jadi 180 pohon. Mudah-mudahan yang tumbuh merata ini sudah bisa kita panen di umur sekitar 45 hari. 40 atau 45 hari lah. Mudah-mudahan ini bisa tumbuh baik sehingga tanamannya ini bisa berbagi dengan banyak. Ini warna merahnya sudah mulai keluar karena ini ditanam tidak pakai atap. Jadi cahaya sinar mataharinya langsung. Ini juga yang bagian atas juga lumayan juga sudah bagus. Ini selada ini untuk mengoptimalkan pertumbuhan tubuh kita. Manfaatnya banyak sekali untuk mengatasi anemia, untuk mengatasi sariawan, mengatasi diabetes, mengatasi insomnia, dan juga terutama yang sekarang ini untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh bagi yang lainnya juga diet, jadi meningkatkan kesehatan janin, mengatasi sakit kepala juga bisa, mencegah kanker. Dan banyak sekali vitamin. Demikian sahabat-sahabat pencinta kebun organik selada merah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.